Kisii maiga ya ogwakwa isiko kwaye omokonyi bwa omogabana bw'ekaunti eyio Daktari Robert Monda bono nigo amaiso amange arigereretie abisi y'omogabana Paul Simba Arati ng'a ndieta kiukene arachi koba gakoribwatoka gochia ase oboteneneri bwa ekaunti assembly chikoba rigokwanerwa ase rituko ria rero nigo abamenyi korwa ase constituency ya Nyaribari Chache Banyare koba bakomoboria omogabana Paul Simba Arati anyare koba kwene ki ng'onyare koba gochora erieta korwa ase constituency eyio ase keria batebire nigo Robert Monda anyarete koba gakorwa ase constituency eyio ki bakobwatoka ebirengeri biabo nigo banyare koba bakomoboria anyare koba ochora erieta riaye Chris Bichage buna gati y'abaraiya banyare koba kwene ki amagerero chingaki banyarete koba kobea ase oboteneneri anene bwa constituency eyio ya Nyaribari Chache. Ne ching'aki boigo amarieta ao agendererete kobwatokwa gw'ase abamenyi abwo ba Nyaribari Chache bamoganirie Arati gotachora morai korwa ase ebunge ende yonsi gotatiga ebunge ya Nyaribari Chache ase ateire buna oborai nigo bwarenge ase ebunge ya Nyaribari Chache nigo nigo bobwente gotigara ororo nigo bamotogirie Bichage na goteba buna nere omorai orabe gakobwaterana na Arati ase okoreta amagenderero ime y'ecounty ya Kisii. Ase omogabane oito Simba Arati, tokogosaba, na ntori gokobeteretwa kwa twanyenyekea buna intwe abanyaribari. Otorigererie omwana oito Bichage, obeire buna Naomi oremereiri ase amatuko amange, erinde nere akobwatisia aria ase ecounty yaito ya Kisii. Intwe buna intwe abanyaribari, etogogosaba naende twabekire amarunse, togogotebia noo tore magega yao buna ogotoa ekerogo eke ase omwana oito Chris Bichage. Rigereria buna abete aria parliament 3 months akairana. Rora ase amagenderero atigerete enchera, mobeke erinde atokorere. Ekerogo na egiaito, intwe buna monto arwete aroro, naende igo toganyete ekerogo eribaga erio omonto abe areplace ororo. Aye tokoboria bwana Simba Arati, eng'era eye koranche, egento ogokora, otoire omogaka oyio Chris oraborire amatuko. Ekerogo eke kware gwacha oe Chris Bichage ase egecho dere orakobwatesie egasi ya Nyaribari Chache. Intwe twagosaba buna obonyaribari, oregereri tobasa koira kerogo ande onsi gose basaba, ekerogo ekio naintwe togetagete abanyaribari aa, naintwe keirane ororo. Ekero togokerigereria moono togosaba gavana Simba, arigie omonto oranyare gochia kogaya na abagusii naende oria ogochia konyara gototetea, na koreta eimage ya gusii enyare koimoka eirane ase.